Halo, Karbi Anglong arat do an banta nihin ben adat kimi kardom na pajiro de ha kardom pinta vlog si selam jini liba pini bang second vlog so azini tum non shooting han tam bom lo ni tum logote ni tum long actor mata do lang li car drive bom la pen la bang non la bang usukong er na lang bang la kimi original gear kilo la bang interest lo ala bang kilo ultimately so thank you lah sini tuh shoot bang ada mau shoot lo ada location mana cetong sunang ada location anak pali lagi tuh deh to langsung vlog bang ton kok deh untung kilo deh macam surat deh pokok satu mars lagi तो हेलो गाइस फाइनली यहाँ तक पहुँच चुका हूँ। यहाँ आज का लोकेशन है यहाँ आकाशीगंगा में लसी पिंग लोकेशन में डाक्सी चूस ला आकाशीगंगा लो नीतुम लसी नॉन ये तुम नॉन सिनेगल लसी नॉन नीतुम रेडी फॉर शूटिंग ना शूट बम लो तुम आगे प्रॉब्लम mana ya yang lo kalau shoot bom lasi pini bangke second shoot lah ini lo lasi pini bangke ange paprabian boribo itu ngasih video ke mana rilis event PUBG ni sini tu nak kelangihan signal lagi deh. Nanti lah penisi ni rom milam ada sini location kita choose ni tu dah. Pini ni kalau pini location kita choose ala akhila lo dah memorial hormon tu kan. Pini ni rom milam. Story something story hormon tu. Pino. Mana lemah? Mana lemah? Lam ni. The 1, 2, 3 action full call. Kamera bang cepat duk fix lah posonnya. Halang li bang. Shoot bom lo tak bang non. Shoot bom lo. Cinematographer. Kedam है paklang kata cok hanon ni la ka ceterek है nang pon wang ra ko chong dan pon nge peni Allah achik so dak pen pet chat asme Dah. 90 hoi nang pulahan apa bang? Pisi nang teror bang ke. Apa belum bang? mane ani si hoi dilo Actor bang ke chung hu pon actor bang la bang. La bang ke main actor lo ani goi jun lo actor jin so dung nil ha athiar so lo ndire jin so yes la sino tani tum finally nona location change lo non la dak bang next location lo dak bang ke te bok trai tu de ku de chok ni thang mat local area dak susiget lo location mana mak lang pula oh iya di nah ini kan get them तो तंग kon non itum dak nang le thui lo non next location long dai location bang ge lage graduity anglong long graduity ko so na ko parkup pahar bolibo